Oke teman-teman, kita poin kutilang emas 1 ekor. Iseng-iseng bikin apa? Ayo teman-teman, kita ikuti langkahnya. Kita menggunakan HP Android untuk memancing burung liar, tapi pakai jaring ya teman-teman, tidak pakai getah pulut. Bersama teman, kami berdua teman, dan saya sendiri. Oke, kita memasang speakernya di sini dengan suara burung ribut ya teman-teman. Nyata poin 1 kutilang emas. Oke, kita lihat, kita pantau dulu teman-teman apa yang terjadi. Nyata jaring tidak disenggol ya teman. Ini jaring cuman tidak kelihatan. Oke, nanti kita lanjut video part kedua ya teman.